صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, sedih suara ibu e. Pakkulingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yusrikus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadirin, hadirat, sidang jamaah asar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak Haji Muhammad Abdul. Mudah-mudahan, insya Allah, beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Semakin diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Makkutanaka onnang okko Pak Imam, kenapa sampai namanya Jabal Nur? Ternyata nama usahanya beliau itu adalah PT Jabal Nur, supaya Paskas tahu itu. Ditutup saja. Oh. Jadi Jabal Nur itu nama perusahaannya beliau. Ibu, Ibu, sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Namutain doi iya koto sehat, alhamdulillah. Macam mana mungkin bahasa Patinjo? Oh, tapaham. Tapi Ibu, namu de gaga dui iya koto sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira ambo itu tapilei? Kira-kira kegai tapilei? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. De apa gaga pilihanna? Iya makanjae, Ustaz. To madising na maega dui. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berselawat kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bertanya sahabat, "Ya Rasulullah, kira-kira matu iya ku ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah? Taulle moga ro kira-kira tanrai umma'ta na makega tau kama'ni lino. Sipulung manenni tauwe okko padang mahsyar namanya." Makkeda sahabat, "Kira-kira taulle moga tanraiwi umma'ta, ya Rasulullah?" Makkeda engkaro, kegero jamaahna Masjid Jabal Nur, apa sanganna te itu kampung? Ini Maccubu. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Umatku yang selalu berselawat kepadaku akan diberikan cahaya di wajahnya nanti di yaumil qiyamah." Alhamdulillah. Ayo, Ayo. Manjina ko, pura mani mungkin je manre. Oh, Besti. Oh, mela mi Besti. Tapi he, mappatoji Ustaz na kacede-cede makkada Besti. Tapi he, ada kamera, Bunda. Tapi ada kamera, insya Allah ceramah kita hari ini bisa disaksikan di YouTube. Jadi ko makatenniki HP, ko melo ni matinro, tapi he, buka YouTube. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channel saya. Tabe he, millau tulungnga Nuk, tadi jadinya Lukman. Nukman, N. Nukman Besti, Masya Allah. Engkani tu okko tu video-videota matu tu, insya Allah 3 hari kemudian akan terupload. Dek, saya minta tolong Bunda Bapak, jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe. Iya, subscribe maksudnya. Dek, barang siapa yang mensubscribe, insya Allah saya doakan panjang umurnya. Amin ya rabbal. Saya doakan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata Rasulullah, umatku yang selalu berselawat kepadaku akan diberikan cahaya di wajahnya sehingga mudah untuk saya mengenali. Maka, oh, engkani tu rihe jamaahna Masjid Jabal Nur Maccobu. Diberikan cahaya oleh Allah. Kenapa? Dia selalu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, saya lihat ini ibu-ibu yang ada di belakang bunda-bundaku ini, Masya Allah. Wajah-wajah penghuni surga semua, amin ya rabbal. Saya lihat bercahaya semua wajahnya, amin ya rabbal. Iya, gara-gara cahaya matahari. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Saya diberikan tema hari ini, hidup bertetangga dan keutamaan bersedekah. Para kawan, appanna sading pas kasi nalekka tema, aja na lari-lari je naseng ustaz ko. Sembarang mani je naseng naramba ko de yalengi tema. Oh, nalenga tema. Tabe, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kehadiran kami di tempat ini untuk yang pertama kalinya nih. Oh, yang pertama kalinya, tabe. Kehadiran kita di tempat ini, Pak, Ibu, kami hadir bersama dengan Paskas. Terus saya menjero Paskas? Ayo. Ayo. Terus saya menjero Paskas. Paskas, pasukan amal. Apa je tujuanna ya, Ustaz? Apa je Paskas? Tabe he. Iya. Masalah sidekkae na jolo ibahas. Matu pi masalah bertetanggae. Rewa pi tau, pura pi tau manre beppa. Aga jero Paskas, Ustaz? Iya, tabe, Bunda. Paskas ini, tabe, menginginkan kita semua, menjemput kita, membukakan kita ini pintu surga buat kita semua. Cukup untuk Paskas 1.000 per ha. Nakkelokangi massedekkaki, Bunda. Iya. Nakkelokangi Paskas setiap hari kita bersedekah 1.000 per hari. Engka celenganna, oh, engka celenganna Paskas. Tabe, Bunda. Iyaro dia Ustaz lokenroi. Ah, iya ne. Insya Allah, iya tu duita, Bunda, tapattamae. 1.000 per hari, iyarega bisa per bulan. Iya ko de to melo mareppa, bisa dibayar per bulan. Kenroni rai waja, Ustaz? Tahubungi alena Bapak Presiden Paskas untuk Kabupaten Pinrang. Iya maneng na tahubungi. Iya. Termasuk beliau Pak Imam, wah, aktif di Paskas dan beliau anggota Paskas. Saya juga ini bagian dari Paskas. Iya. Ustaz, bagaimana caranya, Ustaz? Bisa secara tunai, bisa juga ditransfer. Iya. Jadi ketika kita berniat untuk menjadi orang tua asuh, engka naga orang tua asuh, oke? De'pa gaga to maccio. Cukup per bulan, Bunda, Bapak, 25 sebbu siuleng. Masya Allah. 25.000 per bulan, Pak, Ibu. Tassedekkangi melalui Paskas. Maksudnya, iya tu sedekata, insya Allah Paskas yang akan menyalurkan 25.000 yang kita masukkan di Paskas atau 1.000 per hari yang kita masukkan di kotak amal Paskas, itu akan dimakan oleh anak-anak santri. Kurang lebih 4.000 lebbi, melo 5.000 santri, Bunda, Pak, tabe, Pak. Melo 5.000 santri manre itu duita 25.000. Tabe, tabe. Anak-anak itu ada yang melaksanakan sholat, anak-anak itu ada yang menghafal Al-Quran. Setiap dia membaca Al-Quran, maka di setiap itu pula kita mendapatkan pahala, Pak Ibu. Wedding jaji, Pak Ibu, mateni. Burukni, okko yawana caliro'na ki buru'e. Masya Allah, massolo mopi appalangnge nasaba magi puraki mappatama dui okko Paskas 1.000 rupiah. Itulah sehingga kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Tabe, tamaki, Pak. Oke, Pak. Oke, Pak. Oke, Pak. Oke. Kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Assidekkako naseng Puang Allah Ta'ala, infakkan apa yang aku pernah berikan kepadamu sebelum engkau meninggal dunia. Tabe, Pak Ibu. Puang Allah Ta'ala tu parentangi lokko ridi makkada, sebelum, wahai jamaahnya Jabal Nur Maccobbu, sebelum engkau meninggal dunia, wa anfiqu mimma razaqnakum. Infakkan, sedekahkan apa yang aku pernah berikan kepadamu, kata Allah. Assidekka memenno. Nasaba magi, makkadai Puang Allah Ta'ala, siare eganna tau mate. Puang Allah Ta'ala poi, siare eganna tau mate naseng Puang Allah Ta'ala, naillau yokko iya tuo pai maccinampa mua. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, tunda kematianku, ya Allah. Orang yang sudah meninggal dunia bermohon kepada Allah. Fayaqula rabbi laula akhartani, eh, Puang, tunda kematianku, ya Allah. Patuoka kasi Puang cinampa mua, Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, meloko maga, fa asaddaq, meloka massidekka. Tabe, tabe, tabe. Ini dalam Al-Quran dijelaskan, Pak. Orang yang sudah meninggal dunia, kata Allah, ketika dia tidak pernah bersedekah di waktu hidupnya, akan meminta kepadaku untuk hidup kembali. Magai, melomi massidekka. Weh, ega pagaje pale appalanna dui 1.000 e. Ega pagaje pale appalanna dui 2.000 e, Puang we, Puang we. Hidupkan saya, ya Allah. Pahala yang pertama yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur, siddimi. Appalanna sidekkata, Pak Ibu. Pahala yang akan diperlihatkan Allah di alam barzakh adalah pahalanya sedekah. Itulah sehingga orang yang meninggal dunia, tau matewe, naillauwi lisu tuo pai maccinampa okko Puang Allah Ta'ala, nasaba melo i massidekka. Eh, Puang. Nappa kaja kasi melo massidekka, Puang we, palisa sikue tana kasi, Puang we. 1.000 mi rupiah kasi tuli kubawa lo Jabal Nur. Palisuka, Puang, nappa ka melo massidekka 100.000. Palisuka, Puang, palisuka, makkedai malaika, "He, pappisauni mannennae. Riwattummu tuo liwa topa nennakammu, mate ko liwa to nenna." Makkunrairo, tapi tania to jamaahna Jabal Nur. Jamaahna mi Al Mubarak. Masya Allah. Eh, Bu. Eh, Bu. Itu aja itu matinro tu. Aja itu serius ladda. De, Ustaz, i, yang kalinga je ceramah, oh, iya. Sanre-sanre naki. Iya. Luar biasa itu, Bunda. Makanya Nabitta tudang-tudangi lagi. Nappaki tudang-tudangi. Barang siapa di antara umatku, kata Rasulullah, purai makkasiwiang, lalu kemudian tudang-tudangi cinampe maringkalinga nasihat agama, tudang-tudammi. Depa tangkalingai. Tudang-tudammi, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu, pada yakko massempajang sunna 1.000 rakaanna. Jadi tudang-tudammi bawa, Bunda. Iya. Yakko meloki matinro, tinro moki ha. Iya. Apalagi ko tangkalingi, apalagi ko takkamalakengi. Iya, alhamdulillah. Jadi tabe, tolli sisi. Jangan sampai kita menyesal, Pak Ibu. Iya. Jangan sampai kita menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Puang, nappaga kasi melo massidekka." Oleh karenanya, infakkan, sedekahkan apa yang Allah pernah berikan kepada kita, Pak Ibu. Iya. Na iyatona jadi di umma sellengnge, Masya Allah. Iya ko meloki lo masigie tuli pilei ro di kaminang biccu e. Dengan apa, Bu? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Dengan apa? Tuli ipilei ro di kaminang biccu e. Engka si dui biccu ipilei si kaminang makaluju e tappana. Dengan apa ngaji? Ya, Bu, pengaji tahaja ni aku tenangi ku masalah sidekka. Nabangungakki masigi. Iya. Engka toje tu tau mega duinna tapi sikki. Iya. Paku jambata cipe. Mau melo dibagi beppa e? Eh? Oh, beppa. Oh, iya, iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi sebelum menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tabe berinfak memang. Iya. Kira-kira ya ko engka duita, Bunda? Bu. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu. Lalo celengangnge ko elota, engka to duita 2 sebbu rupiah. Lalo celengangnge ko elota, kira-kira di kega ta pertama? Ya? Iya. Di kega ta pertama, Ibu? 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu melo pertama, Ustaz, mapetta pakkitai lisu. Makkoro, de na mengaji. Iya, makkoro, Pak. Ko 100 sebbu melo pertama. Wah.